Апресс-конференциаҿы ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану Мактина Џьынџьал-ԥҳа дазааҭгылеит 2024 шықәсазтәи русура. Илҳәеит, шықәсык иалагӡан ацхырааразы дара рахь иадҵаалаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 100-ҩыуаак ишреиҳау. Ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтә арзаҳалқәа ҳзаауеит, аха зегь раасҭа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу Аҟәа ақалақь аҿоуп, еиҳа еиҵоуп Гал араион аҿы. Мактина Џьынџьал-ԥҳа лажәақәа рыла, иҟоуп иаарласны ирыӡбо аусқәа, аха иҟоуп еиҳа аамҭа зҭаху. Аҭел ҳасны мацара ианаҳаӡбо ыҟоуп, аха иҟоуп мызла, шықәсла аӡбара анҳалымшо, избан акәзар, еиуеиԥшым асистемтә проблемақәа ыҟоуп, иара азакәан иазку ыҟоуп, иҟоуп аҭаацәара, нас традициатә ҳасабла аӡбара ианалауго, аха уи ҳара ҳусураҿ ианҳахәогьы ыҟоуп, ианаҳԥырхагахагьы ыҟоуп. Еиуеиԥшым амеханизмқәа ҳхы иаҳархәоит, иҟоуп нас азҵаарақәа, иара азакәан анбан ишаҳәо мацарала аӡбара алшаӡом, убри азы аицәажәара ҟаҳҵоит иара аҭаацәара, аб иганахьоума, ан лганахьоума, аиҳабацәа рхеилак аганахьалоума, еиуеиԥшым амеханизмқәа ухы ианаурхәо, азҵаара аӡбарагьы иаҳа иласхоит. Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит ахәыҷқәа рзинқәа анеиларго афактқәа шырацәоу, еиҳаракгьы аҩнаҭаҿы ахәыҷқәа ианрықәымчуа, аҭаацәараҿы ишакәым ианрызныҟәо, мамзаргьы рхаҭара шьақәзыргыло шәҟәқәа рыла инеиқәыршәам уҳәа азҵаарақәа шырацәоу. Ахәыҷы иқәымчра аганахьала азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп, насгьы аҭаацәаратә зҵаарақәа иаҳҳәап, аҭаацәа анеилыҵуа ирыӡбоит ахәыҷы ан лҿы дынхо, мамзаргьы аб иҿы дынхо. Дара аҭаацәашәала акахьы ианзымнеилак, нас инеиуеит ҳара ҳаппарат ашҟа. Убри аганахьала аусура ҳалагоит, иаҳараӡак иманшәаланы иҳаӡбоит. Насгьы ахәыҷы, нас еиуеиԥшым адокументқәа анимам ыҟоуп, атәылауаҩра иазку ҳәа егьырҭ адокументқәа, убырҭ ахәыҷы иаамҭаны иоурц азы аусурагьы ҳаӡбоит. Еиуеиԥшым азҵаарақәоуп, аха сызлацәажәаз иаҳараӡак нас рхыԥхьаӡара рацәоуп. 2024-тәи ашықәс ҳахәаԥшуазар, иара иаҳараӡак ирацәаны ашәҟәқәа ҳашҟа иаарышьҭит, 19 шәҟәқәа рыла еиҳауп егьырҭ ашықәсқәа рхыԥхьаӡара аасҭа. Убри азы иацлоит ҳәа сҳәарц алшоит. Уи иара мзызс иамоу аҳәара цәгьоуп. Сгәы иаанагоит, абри аппарат аусура амҽхак иаҳа шықәсцыԥхьаӡа иахьацнаҵо акәзаргьы ауеит, мамзаргьы иара азин еилагара рхыԥхьаӡара асистемтә проблемақәа ахьыҟоу, иахьыӡбам иахҟьозар ауеит, амзызқәа рацәоуп, убри азы даараӡа иҭҵаатәуп абри азҵаарақәа. Уи аганахьалагьы аус ҳуеит, аха акы алхны аҳәара макьана ицәгьоуп, еиуеиԥшым афакторқәа ирыхҟьоит ҳәа сгәы иаанагоит. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа азҵаауан акризистә центр аусушьа. Иҳәан, ацентр аҭахны ишыҟоу. Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит, ахәыҷы аҩны иаанхара, иԥсҭазаара ашәарҭара ианҭанаргылоз афактқәа шыҟаз, мамзаргьы ихылаԥшуа даныҟам, убри азы азҵаара ӡбахаанӡа ԥсеигәырхагас ишыҟоу. Ҳара ҳхықәкы ахәыҷы аҩны дыҟазшәа аҭагылазаашьа бзиа изаԥҵароуп. Ацентр аусура иалагӡаны 30-ҩык ахәыҷқәа аднакылахьеит, лҳәеит ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану лықәгылараҿы. Апресс-конференциаҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт: аҭаацәарақәа раԥҵара, аилыҵра аганахьала астатистика ҳаракуп, аҭаацәара ҿыцқәа аԥызҵаз рхыԥхьаӡара аҟынтәи рыбжеиҳараҩык шеилыҵуа, уи узырхәыцша акы акәны ишыҟоу. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.